La naturaleza es la luz que ilumina cada día de nuestra vida, porque nos llena de alegría, porque podemos observar cada momento de nuestra vida, ya que por ella podemos vivir. Imagínate dentro de 10 años no tener estos bellos paisajes. Si miramos al cielo, observamos un bello paisaje, lindos pájaros, muchas nubes. Y cuando bajamos la mirada, un inmenso mar nos invita a que cuidemos nuestros recursos. Cuida nuestro medio ambiente.